Gàidhlig gu leòr. An sealladh on trèana. An t-athair. Sgothan. Làraidh. A' dràibheadh mu thuath. Fraoch. Cnoc. Gàidhlig gu leòr. Teine. Lasair. Bioran. Ceò. Luatha. Gàidhlig gu leòr. Glaschu. Sgàilean uisge. Sgàilean uisge nan Gàidheal. Bàrd. Brùnaidh. A' togail. Sràid Earra-Ghàidheal. Duine. Daoine. Sràid Bhochanan. Sluagh. Sluagh ghorm. Rèile fo thalamh. Sanasan Gàidhlig. Gàidhlig gu leòr. Anns an eaglais. Clog. Ministear. Tha am ministear aig doras na h-eaglaise. An coitheanal. Ùrnaigh an Tighearna. Naomh Anndra. Searmon. Amar bàistidh. Glainne dhathte. Crann ceusaidh. Amen. Gàidhlig gu leòr. Air an dùthaich. Achadh. Abhainn. Connasg. Caoraich. Crann-dealain. Each. Dà each. Tha an dà each anns an achadh. Craobhan. Tha na h-eòin a' ceilearadh anns na geugan. Raon-teanas. Obh-obh. Prìobhaideach. Gàidhlig gu leòr. Nigheadaireachd. Inneal-nighe. Aodach salach. Pùdar. A' cur air tòisich. Mun cuairt. Basgaid. Deiseil. An grianan. Am bi turadh ann no am bi uisge ann? Cneag. A' crochadh. A' tiormachadh. Agus a-rithist. Gàidhlig gu leòr. Ugh bruich. A' lìonadh. Poit. Teas. A' goil. Uighean. A' bogadh. A' bruich. 5 mionaidean. Aran. Tost. Ìm. Saighdearan. A' sgàineadh. Buidheagan. Blasta. Gàidhlig gu leòr. Air a' bhus. Tha am bus a' tighinn. Airgead. Caitheamh airgid. Tiogaid. A' siubhal. Solas dearg. Caisteal. A' stad. A' gluasad. Am polas. Drochaid. A' ruighinn. Mach à seo. Gàidhlig gu leòr. A' bearradh. Fliuch. Cop. Sgàthan. Ràsar. Bi faiceallach. Searadair. Iar-bhearradh. Ò, goirt! Gàidhlig gu leòr. Bracaist. Sgian. Truinnsear. Forc. Ugh. Hama. Sàs. Deiseil. Gàidhlig gu leòr. Seanchar, uighean buailte, balgan bhuachair, tomato, prannain dhonn, hama, isbeanan, pònairean. Thoir an aire. Tì, tì. Gàidhlig gu leòr. Aig an tràigh. Dè tha sibh a' dol a dhèanamh aig an tràigh? Tha mise a' dol a shnàmh. Tha mise a' dol a sheòladh. Tha mise a' dol a ghabhail na grèine. Dè bhios sibhse a' dèanamh? Bidh mise a' togail dhealbhan. Bidh mi a' coiseachd le mo chù. Dè chì sibh aig an tràigh? Chì mi leumadaran. Chì mi crùbagan. Chì mi an tìr san robh mi nam bhalach. Gàidhlig gu leòr. Faclairean. Deatamach. Tomadach. Codach cruaidh. Beurla gu Gàidhlig. Brìgh an fhacail. Co-fhaclair. Beagan gràmair. Faclair air-loidhne. Lorg. Gàidhlig gu leòr. A' chuairt dheireannach. Iomain. Pàirc a' Bhobht. Strì. A' bualadh. Luchd-leantainn. Leth-ùine. An còmhlan pìob. An duais. Sammy Mac an Tòisich. Dùbhlan. Cothrom. An sgiobair. A' togail a' chupa. Abair briogais. Gàidhlig gu leòr. Ciamar a tha thu? Tha mi sgìth. Tha mo cheann goirt. Tha gu math, tapadh leat. Tha am fearg orm. Tha mi brònach. Cho sona ri breug. Tha mi air mo nàrachadh. Chan eil fhios agam. Gàidhlig gu leòr. Glùin, glùinean, dinnichean, tuill, brògan spòrs. M' Adidas! Gàidhlig gu leòr. An deireadh-seachdain. Dè tha thu a' dèanamh? Tha mi a' ruith. Tha mi a' coiseachd. Tha mi ag obair leis na caoraich. Tha mi a' dol gu na bùithean. Tha mi a' cluich golf. Tha mi a' faighinn club. Tha mi a' rothaireachd. Tha mi a' pòsadh. Tha mi a' fosgladh fear fuar leis na fleisgich. Gàidhlig gu leòr. Seanmhair. Seanmhair Hearach. Seanmhair Sgitheanach. Seanmhair Tirisdeach. Seanmhair Gàidhealach. Seanmhair Lunnainneach. Caoran. Slàinte mhath. Gàidhlig gu leòr. Port-adhair. Steòrnabhagh. Luchd-siubhail. Gun chìs. Itealan. Einnsean. Stiùbhart. Doras èiginn. A' tionndadh. Rùn-laighe. Ag èirigh. Air sgèith. Na Sgothan. An Cuan Sgìth. Leòdhas air fàire. Croitean. A' laighe. Breac. Air ais air talamh Tròcair. Mallaidean. Fàilte gu Eilean Leòdhais. Gàidhlig gu leòr. Air a' bhàt'-aiseig. Sròn a' bhàta. Bratach a' sèideadh sa ghaoth. Tuinn. No stuagan. Tìr-mòr. Loch Bhraoin. Tha cur na mara orm. Gàidhlig gu leòr. Bha mi latha samhraidh ann an Steòrnabhagh. Taigh-òsta a' Chrùin. Campervan nam mallachd. Caisteal Leòdhais. Luing-seòlaidh. Taisbeanadh ealain. Tha an t-acras orm. Tha mi ag iarraidh marag-ugh. Sràid an Rubha. Taigh-seinnse. Ròn. Ròin. Mol. Tha feille mhòr air a' pheatrol. A' dol a Ulapul. Bha mi latha samhraidh ann an Steòrnabhagh. Gàidhlig gu leòr. Canada. Alba Nuadh. Brunswick Nuadh. Bratach. Beul na h-oidhche. Geòidh. Bàtaichean iasgaich. Càrn. Talamh ìseal. Cosgan. Carraig Chuimhne. Deoch làidir. MacFhraing. Giomach. Gàidhlig gu leòr. Shìos a' bhaile. Sràid a' Bhaile. Bancaichean. An Tarbh. Tòrr nan Tarbh. Nighean Dhùn Èideann. Seòras. A' chiad cheann-suidhe. Baidhsagalan air bhall. Flùraichean. No dìonan. Tha am bàt'-aiseig a' seòladh. Ìomhaigh na saorsa. Bialann. Cuan Àrd. Gàidhlig gu leòr. Gàidhlig gu leòr. Ciamar a chanas mi firework sa Ghàidhlig? Cleas-teine. Lasair luath. Obair-theine. Tha na h-obraichean-teine gan losgadh. Tha iad a' spreadhadh anns an adhar. Gàidhlig gu leòr. York Nuadh. Hey! An t-Sabhal Mòr. Anns an Sabhal Mhòr. Sràidean an Sabhail Mhòir. Biadh na sràide. Stèisean smàlaidh. An t-Slighe Leathann. Na coisich. Coisich. Baile nan Sìneach. Trì puingean. Gàidhlig gu leòr. Cànan. Sìonais. Araibis. Spàinntis. Gearmailtis. Gàidhlig. Fraingis. Beurla. Mi'kmaq. Gàidhlig gu leòr. Camas Piggy. Cliabh. Clèibh. Geodha. Taigh-solais. A' peantadh. Ulpach. A' togail dealbh. An uigse. An uigse. Cunnartach. Ro fhaisg air a' mhuir. Tha am bàta a' dol seachad. A' smèideadh. An ataireachd àrd. Gàidhlig gu leòr. An t-aon dealbh de Jeff Goldblum gach latha. Aodann. Sròn. Sgealpag. Gnìomh. Bus. Cluas. Cluasan. Falt. Màla. Màlaidhean. Sùil. Sùilean. Tha beatha a' lorg slighe. Gàidhlig gu leòr. A' chuirm-chiùil. A' phìob mhòr. A' cluich na druma. Òran luaidh. A' cluich giotàr. Dannsa ceum. A' seinn. Dannsa Gàidhealach. Meur-chlàr. Dà mheur-chlàr. An fhidheall. A' cluich na fìdhle. A' phìob bheag. An còmhlan-ciùil. Bualadh bos. Gàidhlig gu leòr. Càraichean ann am Màbu. Càr dubh. Càr ruadh donn. Càr liath. Tractar dearg. Càr odhar. Càr geal. Càr gorm agus buidhe. Càr airgid. Tractar gorm. Bhana dearg. Càr Canadach. No càr Canèidianach. Each. Gàidhlig gu leòr. Eilean a' Phrionnsa. Towser. Na fir. Tha na fir a' coiseachd air a' chabhsair. Curachan. Taigh-cluiche. Talla coimhearsnachd. Bòrd. Sèithear. Sèithrichean. A' còmhradh. Mìlsean. Iuchair. 'S e baile beag brèagha a th' ann. Reoiteagan. Obh obh. Spùinneadairean. Arr. Gàidhlig gu leòr. Criomagan bho Halifax agus Alba Nuadh. Fìon-lios no fìon-ghàrraidh. Pàirc ball-coise no pàirc rugbaidh. Loch. Soitheach. Drochaid MhicDhòmhnaill. Drochaid MhicAoidh. Eilean. Sioraf. Fèis-ciùil. Saor-an-asgaidh. An Dùn. Rùn-dèidh. Tha mi ag iarraidh truinnsear. Gàidhlig gu leòr. Belladrum, fèis cridhe tartain. Cò às a tha sibh? Dè an t-ainm a th' ort? Is mise Crìsean Dòmhnallach. Agus cò às a tha thu, a Chrìsean? 'S ann à Uibhist a Deas a tha mi. Dè an t-ainm a th' ort? Is mise Claire, 's ann an Tealas Ghiorach a tha mi. Dè an t-ainm a th' ort agus cò às a tha thu? Is mise Alasdair MacIlleathain, 's ann às an Rubha a tha mi. Is mise Màiri agus 's ann à Cairnryan a tha mi. Dè an t-ainm a th' ort? Is mise Uilleam MacCrìseanaidh. Agus cò às a tha thu, Uilleam? Ò, tha mi à Ceann Tàrlachan. Dè an t-ainm a th' ort agus cò às a tha thu? Is mise Niall Iain Dòmhnallach agus 's ann à Obar Dheathain, Inbhir Nis, an t-Eilean Sgitheanach, Barraigh agus Uibhist a Deas a tha mi. Gàidhlig gu leòr. Louisbourg, seann dùn Frangach ann an Ceap Breatainn. Drumaireachd. Caismeachd. Fideag. Gàidhlig gu leòr. A' feitheamh air a' bhàt'-aiseig. An Caolas. Thall. A' bhus. A' tighinn a-nall. A' tighinn far a' bhàta. A' dol a-null. Tha sinn a' dol tarsainn a' chaolais. Ò Canada. Gàidhlig gu leòr. Belladrum, fèis cridhe tartain. Cò às a tha sibh? Dè an t-ainm a th' ort? Is mise Crìsdean Dòmhnallach. Agus cò às a tha thu, a Chrìsdean? 'S ann à Uibhist a Deas a tha mi. Dè an t-ainm a th' ort? Is mise Claire, 's ann an Eilean Sgitheanach a tha mi. Dè an t-ainm a th' ort agus cò às a tha thu? Is mise Alasdair MacIlleathain, 's ann às an Rubha a tha mi. Is mise Màiri agus 's ann à Cairnryan a tha mi. Dè an t-ainm a th' ort? Is mise Uilleam MacCrìsdean. Agus cò às a tha thu, Uilleam? Ò, tha mi à Ceann Dàlachan. Dè an t-ainm a th' ort agus cò às a tha thu? Is mise Niall Iain Dòmhnallach agus 's ann à Obar Dheathain, Inbhir Nis, an t-Eilean Sgitheanach, Barraigh agus Uibhist a Deas a tha mi. Gàidhlig gu leòr. Sgioba iomain Lovat. Mugaichean. Grèim. Lèine-t. Sgàilean-uisge. Seumas Mòr. Gàidhlig gu leòr. Diardaoin agus Dihaoine aig Belladrum. A' craoladh beò. An t-Uain. Ceud Chobhair. 'S ann às an t-Uain a tha iad. Bàta-aogail buidhe. Tha an neach-poilis a' cluich na fìdhle. Tha na buill a' gluasad. Muncaidh orains. Ceòl Artach. Comhann breac. Pow, pow, pow. Gàidhlig gu leòr. A' seòladh a Leòdhas. Leòdhas. Na Hearadh. Na h-Eileanan Siatanta. Na h-Eileanan Samhraidh. Sulabhainn. A' Choigach. Beinn Mhòr na Còigich. Leumaidearan. Gàidhlig gu leòr. Càit a bheil thu a' fuireach? Càit a bheil thu a' fuireach? Tha mi a' fuireach ann an Inbhir Nis. Càit a bheil thu a' fuireach? Tha mi a' fuireach ann an Glaschu. Càit a bheil thu a' fuireach? Tha mi a' fantail san Eilean Sgitheanach. Ann an Tiriodh. Càit, yeah, fuirich. Càit a bheil thu a' fuireach? Tha mi a' fantail ann an Tiriodh. Chan eil mi a' fantail ann an Tiriodh. Càit a bheil thu a' fuireach? Tha mi a' fuireach san Eilean Sgitheanach. Càit a bheil thu a' fuireach? Tha mi a' fuireach ann an Cuntain. Càit a bheil thu a' fuireach? Tha mise a' fuireach ann am Port Rìgh san Eilean Sgitheanach. Càit a bheil thu a' fuireach, a Ruairidh? Càit eile, Eòghainn, ach an Eilean Sgitheanach air latha mar seo, tha mi buzzing. Gàidhlig gu leòr. Na speuran. Rionnag. Rionnagan. Reul. Reultan. A' ghealach ùr. A' ghealach a' fàs. Mullach gealaich, làn gealaich, gealach làn, tha a' ghealach slàn, aig àird na gealaich. A' ghealach a' crìonadh. Reul chearrbach. Gealach chorrannach, gealach chrotach. An Sealgair Mòr. An Crann. An Crann Àrainn. Cathair Oscair. An Talamh. Gàidhlig gu leòr. Damhan-allaidh. Lìon. Lìon an damhan-allaidh. A' fighe. Tha an damhan-allaidh a' fighe an lìn. Faclan eile. Figheadair. Poca puinnsean. Am bi damhain-allaidh a' cur an eagal oirbh? Gàidhlig gu leòr. An làmh. Dòrn. Bas. Na corragan. No na meuran. Òrdag. Sgeilpeag. Fionnlagh fada no an gunna fada. Mac-an-aba. Lùdag bheag an airgid. Ìne. Rudan. Cùl an dùirn. Slàn leibh. Gàidhlig gu leòr. A' dèanamh coimeas. Comparisons. Tha a' bheinn àrd. Nas àirde. Tha a' bheinn sin nas àirde. As àirde. 'S e sin a' bheinn as àirde. To make comparatives and superlatives in Gaelic, take the adjective, slenderise, usually by adding an I after the final vowel, and then add another E at the end. With the comparative, use tha, but with the superlative, use 's e. Gàidhlig gu leòr. Faclan na mara. A' mhuir. An cuan. An sàl. An fhairge. An t-amh. Ceòl na mara. Fuaim an t-aimh. Gàidhlig gu leòr. Seo! Runrig air an taidhreadh. Às dèidh 45 bliadhna, tha Runrig a' leigeil dhiubh an dreuchd. Tha Runrig math airson ceistean. Dè an clàr as fheàrr leat? 'S e Once in a Lifetime as fheàrr leam. Dè an concert a b' fheàrr aig an robh thu riamh? B' fheàrr leam Heb Celt. Cò as fheàrr leat? Bruce no Donnie? Bruce. Dìreach a' tarraing asad. Donnie gun teagamh. Tapadh leibh, a chàirdean. Chì sinn sibh ann an Sruighlea. Runrig! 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 Gàidhlig gu leòr. Sruighlea. Mònadh Eochaill. Caisteal Shruighlea. Drochaid Shruighlea. Uisge Fòrr. Abhainn Dubh. Darach. Àrd-sgoil Làrlais. Oilthigh Shruighlea. Amar-snàmh. Càrn Làrlais. Tha drònaichean toirmisgte. Uilleam Wallace. Càit a bheil a' Ghàidhlig? Claidheamh. Tuagh. Sgiathach. Clogad. Glùngag. Gabh sin. Gàidhlig gu leòr. Obair bhròig. A' fraidhigeadh. Na solais dhearga. Bidh obair bhròig a' cluich aig Gayfield. 'S e a' phàirc ball-coise as fhaisge air a' mhuir ann am Breatainn. Càrlabhagh no acarsaid. Faoileagan. Iasg agus sliseagan. Peasaran. Gàidhlig gu leòr. Halò, Eòin an seo, agus tha sinn ann an Cill Rìmhinn, aig a' gholf. An raon golf. Golf craicte. Cha deach e a-steach. Racan. Clàr nan cluicheadairean. An seann raon. An raon ùr. Bi sàmhach. A-nis, tha sinn a-mach air tadhal a 10 agus tha sinn a' leantainn air Ruairidh MacIlleMhaoil. Lorg sinn Ruairidh. Ruairidh MacIlleRuaidh. A' cnuasachadh. Buille mhath. Toll. Anns an toll. Gàidhlig gu leòr. Cuir air bhog leabhar. Halò, is mise Calum Ailean MacLeòid agus seo a' chiad nobhail agam, A' Togail an t-Srùbain. Caibideil. Criospaidhean. Cnothan. A' leughadh an leabhair. Leabhar. Leabhraichean. Tiotal. Ùghdar. Moladh. Liut. Srùban. A' soidhneadh. Ainm sgrìobhte. Gàidhlig gu leòr. Aig a' Mhòd. An còmhlan-pìob. Lòchran. Lòchrainn. Beinn Nibheis. Gàidhlig gu leòr. Diardaoin aig a' Mhòd. Anns a' Ghearasdan. Còisir. Còisir eile. A' feitheamh. Bonn òir. Is mise Alasdair MacMhuirich, is ann às Ìle a tha mi. Is mise Gille-Brìde MacIlleMhaoil agus 's e britheamh a th' annam aig a' Mhòd. Geansaidh. Poca. Tha mi deiseil airson a-nochd. Gàidhlig gu leòr. Gaeilge go leor. Le ceangal. Agus iomain Cholm Cille. Camanachd, iomain-ìochd. Game, cluiche. Cluich, ag imirt. Buille. Poc. Luath, sgiobaidh. They're part of AstroTurf, the canard sport. Sgioba na h-Alba, foireann na h-Alban. Gàidhlig gu leòr. Am foghar. A' chraobh. Crann. Rùsg. Crotal. Mearan. Geugan. Duilleagan. Tha na duilleagan a' tuiteam. Sìol. Sìol. Freumh. Stoc. Bidh na craobhan a' fàs donn às t-sabhradh. Seall na duilleagan air an làr. Gàidhlig gu leòr. Anns a' choille. Fàibhile. Giuthas. Darach. Learg. Smeuran. Raineach. Cuilean. Frìreag. Beith. Fungas. Gàidhlig gu leòr. Oidhche Shamhna. Bocan. Peapag. Siùcaran. Suiteas. Gàidhlig gu leòr. Comann a' Cheartais. Dè tha sibh math air? Tha mi math air snàmh. Tha mi math air sabaid. Tha mi math air ruith. Tha mi math air itealaich. Tha mi math air ball-coise Ameireaganach. Tha mi math air a h-uile rud. Oir is mise Batman. Gàidhlig gu leòr. Hi. Is mise Luke. Seo m' athair. Seo mo phiuthar. Nach eil i snog. Seo na droids agam. Chan iadsan na droids a tha sibh a' sireadh. Agus seo mo thidsear. Gàidhlig gu leòr. Air a' chladach. Lìne-arbhair. Feamainn. Coire-dhreuchd. Balla-mara. Muir-tràigh. Gàidhlig gu leòr. Ag iomradh. Tha sinn a' dol a dh'iomradh. Cricket. Ràmh. Ràmh. Seacaid shàbhalaidh. Seacaid teasairginn. Tha an cuan mar sgàthan. An t-eathar. An t-uisge. Tha an t-eathar anns an uisge. Buille-iomraidh. Dòrn an ràimh. Putag. Liath. Gàidhlig gu leòr. Each bàn. Buill eich. Bus. Sgòrnan. Gamaidh. Muing. Gàirdean. Iosgaid. Bràmain. Slìneanan. Linn-deiridh, linn-tòisich, craobh, mach à seo. Gàidhlig gu leòr. An ceapan yoga. Tha i a' dannsa air a' cheapan. Tha i a' dannsa ri taobh a' cheapain. Tha i a' dannsa air beulaibh a' cheapain. Tha esan a' dannsa air cùlaibh a' cheapain. Tha iad uile a' dannsa mun cuairt a' cheapain. Dannsamaid. Flamingo a' gràmar. Declension of masculine nouns. Nominative, an ceapan, the block. Dative, air a' cheapan, on the block. Genitive, ri taobh a' cheapain, beside the block, or to the side of the block. Gàidhlig gu leòr. Gàidhlig gu leòr. A gu U. Faclan. Acair. Bioran. Coinneal. Daoimean. Eanchainn. Fras. Gràineag. Brò-gheallaidh. Iuchair. Leabhraichean. Mil. Neòinean-grèine. Òrd. Prosbaig. Rìgh. Sgian. Taois. Uisge-beatha. Gàidhlig gu leòr. Co-thràth. Beul na h-oidhche. Laighe na grèine. Dubh-thràth. An ciaradh. Sa chiaradh. Dubhar an fheasgair. Tuiteam na h-oidhche. Oidhche mhath. Gàidhlig gu leòr. Cladhach. Balla an fhuarain, cladhach. Càrn seòmrach. Tursa. Tursachan. Panal fiosrachaidh. Teampall nan Draoidh. Trannsa. Tha na trannsaichean aig Cladhach a' coimhead dhan iar-dheas. Coinneach. Clachan air an càrnadh. Tha a' chlach air a sgàineadh. Aon chàrn, dà chàrn, trì cùirn. Gealach an làir. 'S e àite aoibhinn a th' ann an Cladhach. Gàidhlig gu leòr. Bò. Laogh. Tarbh. Crodh. Sprèidh. Gàidhlig gu leòr. Caoraich. Caora. Caora mhaol. Caora dhubh cheannach. Leah. Tha na caoraich ag ionaltradh. Uan. Uain. Am Mèilich. Treud chaorach. Caora dhubh. A' rùsgadh. Gàidhlig gu leòr. Cearcan. Cearclann. Cearc. Taigh-chearc. Cockle. Coileach. A' gairm. Ò, halò, meadal. Gàidhlig gu leòr. Latha Buidhe Bealltainn. Tha a' ghrian ag èirigh. Beul an latha. Moch-thràth. Sgaranach. Ròs na maidne. Cabhanach. A' Chabhanaich. A' Bhrioganaich. Briseadh na fàire. Ag uinneagachadh. Madainn mhath. Gàidhlig gu leòr. Gàidhlig gu leòr. Slighe Uisge a' Ghlinne Mhòir. Ged, ghealt, sgoth. Stiùir. Ceum uisge. Tuill-dhoras. Seòl. Crann-siùil. Crann-crìche. 'S ann à Astràilia a tha i. Gàidhlig gu leòr. Gàidhlig gu leòr. Avengers. Cogadh nan Neo-Chrìochnach. Dè am ball-airm a th' agad? Tha deise agam. Tha sgiath agam. Tha bogha-saighde agam. Tha crògan agam. Tha òrd agam. Tha dòrnach agam. Tha paidhir-bhriogais agam. Is mise Groot. This is Achilty Buidhe. In Gaelic, that's Each Ile Bhuidhe. But what does it mean? It is one of the five fields which makes up Còigeach. Each, short for achadh, field. Ile, from gille, boy. And buidhe, for yellow. So Achilty Buidhe means the field of the yellow-haired boy. Gàidhlig gu leòr. Gàidhlig gu leòr. Biastagan. Seillean. Dealan-dè. Boideag. Daolag-bhreac. Seangan. Gobhlachan. Fialan fada. Searcach. Speach. Meanbh-chuileagan. Gàidhlig gu leòr. Gearastan Ruadhain. Tha Gearastan Ruadhain air tulach nàdarrach ri taobh Abhainn Spè, faisg air Ceann a' Ghiùthsaich. 'S e làrach cudromach a bha seo gu h-eachdraidheil, agus bha dà dhùn air an togail air an aon làrach a cheana. Thogadh an gearastan ann an 1719, às dèidh ar-a-mach nan Seumasach ann an 1715. Bhiodh suas ri 120 saighdearan a' fuireach sa ghearastan. Agus bha stàball ann airson 28 eich. An latha às dèidh Chullodair, chruinnich mu 3,000 Seumasaich aig Ruadhan, ach chaidh an cur mu sgaoil leis a' Phrionnsa Teàrlach. "Mach à seo, Uilleam!" Chuir iad an gearastan na theine, gus nach rachadh a chleachdadh leis na feachdan Breatannach. Tha tobhtaichean a' ghearastainn fhathast a' seasamh latha an-diugh mar chuimhneachan air eachdraidh dhuilich nan Gàidheal. Yes and no in Gaelic. So, if you've been learning Gaelic for a while, you'll have begun to realise that there's no simple way to say yes or no, like in other European languages. So, in Celtic languages, we use the verb, and Gaelic's a VSO language. You'll always find the verb before the subject, and then the object in a sentence. And you use that verb to help you create yes and no. A bheil sibh ag iarraidh cupa tì? Tha. Chan eil. An toil leibh cofaidh? Is toil. Ah, cha toil. An e bonaid clò a th' oirbh? 'S e. Chan e. An deach sibh riamh a Phàras? Chaidh. Cha deach. An robh sibh ag obair an-diugh? Bha. Cha robh. Am bi sibh ag obair a-màireach? Bidh. Cha bhi. Am bu toil leibh cofaidh eile? Bu toil. Cha bu. Toilichte. Sona. Cho sona ris an rìgh. Cho sona ri bròg. Sunndach. Air dòigh. Aoibhneach. Dòigheil. Suairhneach. Aighearach. Beannaichte. Creating the regular past tense. Buannaich, win. Caill, lose. Bhuannaich Iran. Chaill Morocco. Chaill Tunisia. Bhuannaich Sasainn. Chaill Colombia. Bhuannaich Iapan. Bhuannaich a' Bheilg. Chaill Panama. Bhuannaich an t-Suain. Chaill Coirèa a Deas. Chaill a' Phòlainn. Bhuannaich Senegal. Latha na Sàbaid anns an Ruis. Brasil. An Eilbheis. Mexico. A' Ghearmailt. An t-Earrainn. Costa Rica. An Eilbheis. An Rìgh. Cupa na Cruinne. 'S e latha trang a th' ann an Disathairne anns an Ruis. Buidheann C, an Danmhairg, an Fhraing, Peru, Astràilia. Bidh Astràilia a' cluich an aghaidh na Frainge. Bidh Peru a' cluich an aghaidh na Danmhairge. Buidheann D, a' Chròais, Nigeria, Innis Tìle, an Argentina. Bidh Nigeria a' cluich an aghaidh na Cròais. Bidh Innis Tìle a' cluich an aghaidh na h-Argentina. 'S e Innis Tìle an dùthaich leis an t-sluagh as lugha a bha riamh aig Cupa na Cruinne. An e Messi an cluicheadair as fheàrr anns an t-saoghal? Chan e, 's e Ronaldo an cluicheadair as fheàrr san t-saoghal. Bata! Cupa na Cruinne. Buidheann B. An Spàinn. Bhuannaich an Spàinn an cupa ann an 2010. 'S e cluicheadair salach a th' ann an Sergio Ramos. Fhuair manaidsear na Spàinne a' bhròg. A' Phortagail. Bhuannaich a' Phortagail Co-fharpais na h-Eòrpa ann an 2016. 'S e cluicheadair air leth sgileil a th' ann an Cristiano Ronaldo. Bidh an Spàinn a' cluich na Portagail Dihaoine. Bidh Morocco a' cluich an aghaidh Iran Dihaoine cuideachd. Chaill Alba an aghaidh Mhorocco ann an 1998, agus bha e tadhal an urra eadar Alba agus Iran ann an 1978. Cupa na Cruinne. Thèid Cupa na Cruinne 2018 a chumail anns an Ruis. Buidheann A. An Ruis. Bidh na Ruiseanaich an dòchas gun tèid iad gu math fada aig an taigh. Bidh Vladimir an dòchas cuideachd. Arabia nan Saud. Bidh na Saudich an dòchas gum faigh iad a-mach às a' bhuidheann. Bidh an Ruis a' cluich an aghaidh Arabia nan Saud Diardaoin. An Èipheit. Bidh na h-Èipheitich an dòchas gum bi Mohamed Salah fit agus fallain. Uruguay. Bidh muinntir Uruguay an dòchas nach bi an t-acras air Luis Suárez an trip seo. Chan fhaigh e grèim Eadailteach an trip seo. Bidh Uruguay a' cluich an aghaidh na h-Èipheit Dihaoine. Thogadh an tùr aig Sabhal Mòr Ostaig ann an 1998. A' putadh. 'S e a' bhana-sheinneadair à Leòdhas, Cairistìona Primrose, a rinn an guth. Dè an fhuaim a tha sin? Tha an tùr na phàirt de Aran Chaluim Chille. An làr ceàrr. Tha an lift A' cholaiste agus Cairistìona, tha iad a' dol gu làidir. Flùraichean. Neòinean. Tha am feur neòineanach. Beàrnan Brìde. Gathan guain. Slabhraidh neòinean. Buidheag an t-samhraidh. 'S toil leam ìm. Bròg na cuthaige. Cas-rùisgte. Blàthan buidhe nam bò. Nualach. Lus garbh. Gàidhlig gu leòr. A' ghrian anns a' ghrèin. Abair latha brèagha, tha mi a' dol a ghabhail na grèine. An grianan. Ò, tha e math a bhith beò. Haidh, dè tha thusa a' dèanamh? Tha mi a' gabhail na grèine. Feumaidh tu uachdar grèine a chur ort. Seo. Ò, tapadh leat. Uill, tha i brèagha. Tops off. Dè fon ghrèin? Flamingo a' ghràmair. How a' ghrian changes in each case. Declension of feminine nouns. Nominative, a' ghrian. Dative, anns a' ghrèin. Genitive, neart na grèine. Gàidhlig gu leòr. What's the Gaelic for stranger things? Rudan nas neònaiche. There are several different words for strange or unusual in Gaelic. They all have slightly different meanings as well. Annasach. Neònach. Mì-nàdarrach. Many of the words also mean exotic or foreign, such as caomhach, coigreach, allmharach, gallta, aghaidh-chaomhach. To make an adjective comparative, place nas at the front and then slenderize after the last vowel. Neònach, nas neònaiche. Annasach, nas annasaiche. Mì-nàdarrach, nas mì-nàdarraiche. Am bun-os-cionn. The Gaelic for a stranger. Coigreach, stranger. Barabal bhochd. The Gaelic for Vatican City. Cathair na Vatacain. The word for city in Gaelic, cathair, comes directly from the Latin cathedra, meaning a bishop's chair or throne. Am Pàpa. Easbaig na Ròimh. Tha Cathair na Vatacain ann am meadhan baile na Ròimh. An Ròimh. Na Pàpachan. Baislig Naomh Peadar. 'S e Baislig Naomh Peadar an eaglais as motha anns an t-saoghal. An saoghal, anns an t-saoghal, air feadh an t-saoghail. Uaigh Naomh Peadar. Aifreann. Sagart. Sagartan. Naomh Anndra. Calman. Ceàrnag Naomh Peadar. Fuaran. Bogsa puist. The Gaelic for nuns. Mnathan cràbhaidh. Cailleachan dubha. What's the Gaelic for Oor Wullie? Oor Wullie? Uilleam againne. Tha mòran Uilleaman air feadh na h-Alba. Tha iad a' togail airgead airson na carthanasan seo. Tha Uilleam Gàidhlig air a bhith illegal ann an Dùn Èideann. Rob Reamhar. Fat Bob. Wee Eac. Ailig Beag. Soapy Soutar. Seonaidh Siaban. Ma and Pa. Mam is Dad. Primrose. Marsailidh. Jings crivens help ma bob. Iuch mo chraobh, tìgeann mise. Brò. Math fhèin. Ri taobh na mara. Tràigh. Feamainn. Abhainn. Machair. Cladach. A' mhuir. Beanntan. Tuinn. Seallaidhean àlainn. What's the Gaelic for mixed grill? An greas mòr. Peasaran. Isbean. Isbeanan. Steak. Buntàta. Ugh. Uighean. Tamata. Hama. Sgian. Balcan buachair. What's the Gaelic for ginger? Ruadh. Tha falt ruadh orm. Tha falt ruadh air. Tha falt ruadh oirre. Ròb ruadh. Dathan eile. Tha falt donn air. Tha falt donn oirre. Tha falt bàn air. Tha falt geal oirre. Tha falt liath oirnn. Tha falt dubh oirre. Stoidhlean. Tha falt fada oirre. Tha falt goirid oirre. Tha falt dìreach oirre. Tha falt curlach oirre. Tha falt dualach oirre. Word order. Hair, length, style, colour. Tha falt goirid donn orm. Tha falt fada bàn orm. Tha falt goirid curlach bàn orm. Tha falt fada dualach bàn orm. Tha gruag oirnn. Tha mi ag iarraidh gruag. Chan eil falt orm. Tha mi maol. Tha feusag air. What's the Gaelic for corrie? Corrie comes from the Gaelic coirre. The word coirre comes from the shape of the glacial feature. The word coirre means cauldron. It also applies to another vessel for boiling water. Coirre. Coirre, coirre, coirre. Na coireachan. Coirre. Coirre bhreacain. Bi faiceallach. Coirre can also be blame. Is tusa as coireach. Other meanings for coirre include sin, fault, harm, damage, offence, charge, guilt. How do you tell the difference? They are two distinct words. Coirre is masculine, whilst coirre is feminine. Sgoinneil. What's the Gaelic for crab? Two main words. Crùbag. Partan. Bàirneach. Crosgan. Ochd-chasach. Giomach. Creagan. Feasgan. Gibearnach. Srùban. Fuchag. Muasgan caol. What's the Gaelic for The Simpsons? Clann MhicSheumais. An caomh leat The Simpsons? Is caomh? Cha chaomh. Simpson means son of Simon, so in Gaelic, MacSheumais. Although they are Frasers, all the Lord Lovatts are called MacSheumais, 'cause they are all called Simon. Dè tha Clann MhicSheumais a' dèanamh? Dè tha Homer a' dèanamh? Tha Homer a' gabhail leann. Dè tha Marge a' dèanamh? Tha Marge ag èigheachd. Dè tha Bart a' dèanamh? Tha e a' falbh air bòrd spèilidh. Dè tha Lisa a' dèanamh? Tha i a' cluich na saxophone. Dè tha Maggie a' dèanamh? Tha i a' tuiteam. Dè tha Bart, Principal Skinner agus Scratchy a' dèanamh? Tha iad a' ruith. What's the Gaelic for the new emojis? A leughadh. Caola. Ag ìgearachd. A' dìdearachd. Ag altachadh. Treabhadh. A' dòrtadh. Builgean. Pònairean. I can understand it, but I can't speak it. Up and down in Gaelic. There are two types of up and down in Gaelic: adverbs of motion and adverbs of place. Suas, a' dol suas. Sìos, a' dol sìos. A-nuas, a' tighinn a-nuas. A-nìos, a' tighinn a-nìos. a' dol a-bhàn. Shuas. Shuas na beinne. Shìos. Shìos na beinne. Thuirt. An àirde. A' dol an àird. Nesting in Gaelic. Ugh. Nead. Uighean. Tha uighean anns an nead. Eun. An t-eun a' ceilearadh. Tha na h-eòin a' neadachadh. A' cur. Innseanan air ùr-bhreith. What's the Gaelic for Valentine's Day? Latha Naomh Bhaileintin. Latha Naomh Bhaileintin. Latha nam Pòg. Latha nam Pòg, literally the day of the kisses. What's the Gaelic for Valentine, though? Uailean, or Uailean, is the Gaelic version of Valentine. 'S e ainm traidiseanta ann an Srath Ghlais a bh' ann an Uailean. 'S e ainm siosarach a bh' ann. Fèill. Fèill can mean a feast, a festival, a saint's holy day, or a market. Check the Runrig classic, Cnoc na Fèille, Hill of the Market Stance. Fèill Brìde, Fèill Anndra, Fèill Pàdraig. So we could call Valentine's Day Fèill Uailein. Saying because in Gaelic. Because in Gaelic is expressed in many different ways. The simplest form just lets you use the simple independent verb after it. The independent form just means the positive or negative form of the verb that starts a sentence. Like tha, bha, chan eil, cha robh, thèid, cha tèid. Oir is the easiest one for learners to begin with. Tha mi sgìth oir chan eil mi a' cadal. Tha mi toilichte oir tha thu an seo. Almost every other form for because uses what we call the dependent form of the verb. If you've encountered tha mi a' smaoineachadh in Gaelic before, you might recognise the forms gu bheil and nach eil. These forms are used to link clauses in sentences because they depend on each other. In the present tense, tha becomes gu bheil, and chan eil, nach eil. Every verb has its own dependent forms for every tense. You will learn these through usage and practice. Probably the two most common forms you'll hear for because that use the dependent form are air sgàth and a chionn. Air sgàth. Tha mi sgìth air sgàth 's nach eil mi a' cadal. Tha mi toilichte air sgàth 's gu bheil thu an seo. A chionn. Tha mi toilichte a chionn 's gu bheil thu an seo. Tha mi sgìth a chionn 's nach eil mi a' cadal. There are several other common forms, and each dialect has its favoured form. These all use the dependent forms. Air sàillibh, air tàillibh, ri linn, seach, a thoradh, de bhrìgh. Now, that's a lot of information, so here are some handy because hints and tips for Gaelic. Use oir when in doubt. Try and master using air sgàth and a chionn with the dependent form, and then learn at least one of those dialect forms and try and use it often. Do not use airson for because ever. It is bad Gaelic. What's the Gaelic for gingerbread? Aran-cridhe. Aran-milis. Aran. Aran donn, aran geal. Aran goirid. Aran coirce. Aran-seagail. Tùiseag. Thèid mi dhan choille agus gheibh mi beagan sìth. Nì mi cuairt sa choille le mo chù dìleas. Madainn mhath. Madainn mhath, ciamar a tha sibh? Thoir an aire. Thalla, thalla. Thighe, bi sàmhach, suidhe. An toil leat con? Cha toil leam con idir. Och, 's e cù beag snog a th' ann. Dè seòrsa pet a th' agad? Tha piseag agam. 'S e cat beag laghach a th' ann. Trobhad, Dìleas. Chì mi a-màireach thu. Cò ris a tha e coltach? Tha m' fhalt bàn. Tha falt ruadh orm. Tha m' fhalt dubh. Tha falt dubh air. Tha sùilean gorma agam. Tha sùilean uaine aige. Tha sùilean donn ann. Tha mise nas àirde na thusa. Tha thusa nas àirde na mise. A bheil thu eòlach air cuideigin a tha dà-chànanach? Yes, mac leat an orsc. Tha beagan neirbheis agam. Tha mi lìofa às Gàidhlig. Tha Gàidhlig na h-Èireann agam. A bheil thu math air seinn? Ò, chan eil mi math air seinn. Tha mi ann an droch chòir. Tha bus air. Tha mi cho sona ri luch ann an lofa. Tha iad cho coltach ri dà sgadan. Here, tha mi fuar. A bheil geansaidh blàth agad? Bha geansaidh blàth orm an-dè. Tha geansaidh blàth orm an-diugh. Tha lèine gheal orm. Tha taigh-liath orm. Dè tha ceàrr? Cuir ort do bhrògan. Ò. An toil leat an t-seacaid seo? Tha mi a' smaoineachadh gu bheil e ro mhòr. Dè an aois a tha thu? Tha mi 21. Ok, tha mi 27. 33. 39. Dè an aois a tha thu? Ok, 46. Gabh mo leisgeul, dè na tha seo? Tha sin not. Halò, a h-uile duine! Tha app ùr agam! An do cheannaich thu sin? Cheannaich, bha sin 20 not! An toil leat leann? Is toil leam cofaidh. Dè bhios tu ag òl? Bidh mi ag òl cofaidh gach madainn. Is toil leam leann. Tha mi a' smaoineachadh gu bheil cofaidh math. Dè as fheàrr leat, cofaidh no tì? Dè as fheàrr leam? Tha mi a' smaoineachadh gu bheil cofaidh nas fheàrr na tì. An gabh thu bainne? Cha ghabh, cha toil leam bainne. Tha mi a' smaoineachadh gu bheil leann math gu dearbh. Ugh. Dè tha ceàrr ort? Tha mi a' smaoineachadh gu bheil mi sgìth. An do dh'òl thu cofaidh fhathast? An do dh'òl cofaidh? Cha do dh'òl, tapadh leat. Slàinte. Dh'òl mi cofaidh. Tha mi a' smaoineachadh gun do ghabh mi cus. Teicneòlas, sean agus ùr-nòsach. An do chleachd thu riamh? Chleachd, cha do chleachd. Inneal teachdaireachd. Clàr sùbailte. Diosgaichean. Diosg saitil. Cèiseag video. Fòn-làimhe. Clò-bhualadair. Computer-uchd. Camara. Dealbh-bheairt. Glainne-dheilbh. Am bi thu fhathast a' cleachdadh? Bidh, cha bhi. Siabann. Dè an obair a th' agad? 'S e cìobair a th' annam. Ò, bha cù agam nuair a bha mi òg. Tha mi ro leisg airson cù. Dè an obair a th' agadsa? 'S e influencer Gàidhlig a th' annam. Bidh mi a' dèanamh bhidiothan gòrach Gàidhlig. Dh'èirich mi aig meadhan-latha an-diugh. Dh'èirich mise aig 5 uairean an-diugh. Is toil leam tennis. Càit a bheil Seònaid? Bidh mi a' dannsa a h-uile latha. Am bi thu a' dannsa? Tha mi a' dol a Leòdhas. Tha mi a' dol gu na Hearadh. Tha mi a' dol gun Eilean Sgitheanach. Dè as toil leat ithe? Curry. Cuin as toil leat ithe? 5 uairean. Càit an toil leat ithe? Ann an Steòrnabhagh. An deach thu dhan Mhòd? Cha deach. Chaidh mi gu na Hearadh. Just saying I'm enjoying my Friday off, but thanks mìle taing, tapadh leibh gu mòr. Thanks very much for all your warm wishes and congratulations. Last place never felt so good. Cheers an-dràsta. Hi, is mise Seumas. Madainn mhath, a Sheumais, ciamar a tha thu? Tha gu math, tapadh leat. Cò às a tha thu? Tha mi à Alba. Càit a bheil thu a' fuireach? Tha mi a' fuireach ann an Steòrnabhagh. An e Albannach a th' annad? 'S e, 's e Albannach a th' annam. Dè seòrsa àite a th' ann an Leòdhas? Ò, 's e àite brèagha a th' ann. Tha e fliuch an-diugh. Bha e fliuch an-dè, agus bha an t-uisge ann. A bheil bràthair agad? Tha bràthair agam, thusa, amadan. Is tusa mo bhràthair. Dè tha seo? 'S e television a th' ann. Dè an uair a tha e? Tha e 4:45. Air a' chanàl chàilineach. An canàl càilineach. Ceum uisge. Tha na geataichean a' dùnadh. Làmaraig. Sròn a' bhàta. Acair. Ball. Caraidh. Abhainn Nis. Luachair. Luachraichean. Cuibhlichean. An Eadar-loch. Dabhach a' Phùir. Barra. Halò, a h-uile duine, tha mi dìreach a' dèanamh video beag luath, agus tha mi a' sealltainn dhuibh far a bheil na smeuran an seo. Agus tha sgeulachd ann gum feum thu na smeuran a bhuain agus a dh'ithe. Feum thu ithe ron dàmhair, no bidh iad a' fàs searbh. Agus tha cuid ag ràdh gun robh sin a' ciallachadh gun robh an diabhal, an Sàtan, a' dol a-steach annta. Bha am fear sin beagan searbh, tha mi a' feumaidh gun robh an Sàtan an sàs san fhear sin mar-thà. Ach tha iad uabhasach math. Cha d' fhuair mi cus, cothrom cus a lorg am-bliadhna. Ach seo a-nis. So, sin agad e, na smeuran. Gheibh thu an cothrom. Ma chì thu iad, tha iad fhathast ann, tha làn a dhà ann, mus bi iad a' fàs searbh is olc a rèir coltais co-dhiù. Cheers an-dràsta, gach beannachd. Eòin. Eun. 'S e eun a th' ann am flamingo. Eala. Calman. Tunnag. Lach. Iolair. Ceann fionn. Cailleach oidhche. Cearc. Cearc-fhrangach. Isean. Iseanan. Peacag. Smeòrach. Tha an smeòrach a' ceilearadh agus a' seinn. 20 bliadhna o 9/11 anns a' Ghàidhlig. O chionn 20 bliadhna, thachair na h-ionsaichean ceannairc 19 11 ann an Ameireaga, air an 11mh latha dhen t-Sultain 2001. Bha an dà thùr aig Ionart Malairt an t-Saoghail na shealladh ainmeil aig ceann a deas Eilean Mhanhattan ann an Nuadh-Eabhraig. Ach air an latha sin, chaidh am bualadh le plèanaichean fo smachd aig luchd-ceannairc on bhuidheann Al-Qaeda. Itealan, plèana. Bhuail a' chiad phlèana, an Tùr a Tuath, goirid às dèidh 8:45 sa mhadainn. Bhuail an dàrna plèan, an Tùr a Deas, goirid às dèidh 9 uairean. Ùine ghoirid às dèidh sin, thuit an dà thùr, a' marbhadh còrr is 2,500 duine. Uile gu lèir anns na ceithir ionsaichean, bhàsaich cha mhòr 3,000 duine. Uile gu lèir, chaidh ceithir itealain a ghoid air falbh. A bharrachd air an dà phlèana a bhuail an dà thùr ann an Nuadh-Eabhraig, bhuail aon itealan am Pentagon ann an Washington. Agus thàinig an ceathramh plèana, United 93, gu talamh, a' marbhadh a h-uile duine air bòrd ann am Pennsylvania nuair a dh'fheuch an luchd-siubhail stad a chur air na ceannaircich. Chaill mòran luchd-smàlaidh am beathannan anns na h-ionsaichean nuair a thuit an dà thùr. Cha b' e dìreach an dà thùr a chaidh a mhilleadh, ach rinn e cron air tòrr thogalaichean mòra mun cuairt orra. Cuideachd, dhaibhsan a thàinig beò a-mach às an tàmailt, dh'fhuiling iad le buaidh an duslaich agus an truaillidh a thàinig às dèidh an dà thùr tuiteam. Thug na h-ionsaichean buaidh mhòr air an t-saoghal gu lèir. B' e Seòras W. Bush ceann-suidhe nan Stàitean Aonaichte aig an àm. Bha ceannard Al-Qaeda, Osama bin Laden, à Saudi Arabia, a' fuireach ann an Afghanistan, far an robh e a' faighinn fasgadh bho riaghaltas na dùthcha sin, an Taliban. Cha robh an ceann-suidhe Bush agus an t-iar-cheann-suidhe, Dick Cheney, fada ann a bhith a' faighinn dìoltas. Chaidh na Stàitean Aonaichte agus co-chaidreachas de dhùthchannan eile, Breatainn nam measg, a-steach dhan Afghanistan airson sabaid ri Al-Qaeda agus stad a chur air an Taliban. Lean an cogadh seo airson 20 bliadhna gus an latha an-diugh. Latha an-diugh, far an robh an dà thùr, tha carragh cuimhne mòr ann a' comharrachadh nan ionsaichean, agus iadsan a chaill am beatha. Bòrdaig plèig agus Crannach Inbhir Nis. Seo Càrn Dubh. Tha e ann am meadhan-linne Àrair, eadar an Àird agus an t-Eilean Dubh. Chì thu Càrn Dubh nuair a tha mùr-tràigh ann. Gheibhear ann air bòrd plèige, bòrd plèige, Drochaid Cheasaig. An-diugh tha Càrn Dubh air a chòmhdachadh le feamainn. 'S e crannach a bh' ann. Bha crannagan gan cleachdadh airson dìon. Thogadh e ann an linn an iarainn. Àite àlainn, àite eachdraidheil. Tha sinn anns an Agaidh Mhòr agus tha sinn a' gabhail biadh Sìonach. A bheil am biadh a' còrdadh riut? Tha e a' còrdadh rium. You're doing. A bheil sin a' còrdadh riut? Chan eil. Rium, riut, ris, rithe, rinn, ribh, riutha. Tha sin a' còrdadh riut? Tha e a' còrdadh rium glan. Slàinte. Ciamar a tha mus a' còrdadh riut? Còrdadh rium gu math. Tapadh leibh. An do chòrd chilli mi riut? chòrd e rium glan. Cha do chòrd na noodles ri Iain. An do chòrd e riut? Chòrd. Port Rìgh. Sràid Wentworth. Taigh-òsta. Ceimigear. Ceòl. Rubha na h-Èisg. Sgùrr Thròndairnis. An stòr. Bòd an Stòir. Cafaidh. Deochan. Brot. Teòclaid theth. Ball-coise. Manaidsear. Neach-glèidhidh. Càit am bi iad a' cluich air a' phàirc? Eadar na puist. Cluicheadair dìon. Càit am bi iad a' cluich air a' phàirc? Aig a' chùl. Cluicheadair meadhain. Càit am bi iad a' cluich air a' phàirc? Meadhan na pàirce. Cluicheadair aghaidh. Càit am bi iad a' cluich air a' phàirc? Aig an aghaidh. Shuas na pàirce. Neach-ionaid. Càit am bi iad a' cluich air a' phàirc? Air a' chliathaich. A' breabadh. Tadhal. A' ruith leis a' bhall. Dùbhlan. Cairt dhearg. Sàbhaladh. A' sgòradh. A' cur tadhal. A' buannachadh. Dè an uair a tha e? Uair. Dà uair. Trì uairean. Ceithir uairean. Còig uairean. Sia uairean. Seachd uairean. Ochd uairean. Naoi uairean. 10 uairean. 11 uair. 12 uair. Meadhan-oidhche. Meadhan-latha. Leth-uair an dèidh uair. Leth-uair an dèidh còig. Cairteal an dèidh seachd. Cairteal gu h-ochd. 20 mionaid gu trì. 20 mionaid an dèidh trì. Gu bhith 4 uairean. Feasgar. Sa mhadainn. Cuin? Halò, a charaid. 'S math d' fhaicinn. Cò siud? 'S e Calum a th' ann. Ò, tha mi gad fhaicinn a-nise. Am faca tu duine sam bith? Chunnaic mi Ellen an latha eile. Bha i a' coimhead gu math. Chan fhaca mise duine sam bith. A bheil thu fhèin a' coimhead càil math air an telly an-dràsta? Am faca tu The Mandalorian? Tha e math. Ò, tha e math. Ach chan fhaca mi sin, ach chunnaic mi Loki air Disney Plus, bha sin math. Ò, uill, chì sinn a-rithist thu. Chì gu dearbh. Holiday vocab in Gaelic. Mailid. Ticead. Iasgach. A' siubhal air a' phlèana. Speuclairean dubha. A' campachadh. Teanta. A' ghrian. Tha an teas uabhasach sa ghrèin. A' gal na grèine. Uachdar grèine. Cairt creideis. A' togail dhealbhan. Tràigh. Ball-tràghad. Taigh-òsta. Tha sinn a' fuireach ann an taigh-òsta. Bàt'-aiseig. Chan eil am bàt'-aiseig a' seòladh idir. Ag iomairt air na cairtean. Cairtean-cluiche. Bùth-chairtean. An t-aona ball, an dithis ball, an treas ball, an ceathramh ball, an còigeamh ball, an siathamh ball, an seachdamh ball, an t-ochdamh ball, an naoidheamh ball, an 10 ball. Seonaidh. Balach. Pàma. Banrigh. Rìgh. Amadan. Crìoch. Dùbh-bhileach. Crasg. Daoimean. Spaid. Ùine-chrìch. Paca cairtean. Am measgachadh. A' roinn. Buaidh-chairt. Thoir dhomh gach dithis bàl agad. Thalla is iasgaich. Ah, sgoinneil. Euro 2020 in Gaelic. Buidheann A. Na Sgiobaidhean. An Tuirc. An Eadailt. A' Chuimrigh. An Eilbheis. Tha iad a' cluich anns an Ròimh, agus tha iad a' cluich ann am Baku ann an Azerbaijan. Buidheann B. Na Sgiobaidhean. An Danmhairg. An Fhionnlainn. Suomi. A' Bheilg. An Ruis. Tha iad a' cluich ann an Copenhagen, agus tha iad a' cluich ann am Baile Naomh Peadar. Buidheann C. Na Sgiobaidhean. An Òlaind. Macedòinia a Tuath. An Ostair. An Ucràin. Tha iad a' cluich ann an Rotterdam agus ann an Amsterdam. Buidheann D. Na Sgiobaidhean. Alba. Sasainn. Croatia. Poblachd na Seice. Tha iad a' cluich ann an Lunnainn, agus tha iad a' cluich aig Pàirc Hampden ann an Glaschu. Buidheann E. Na Sgiobaidhean. An t-Suain. A' Phòlainn. Slovacia. An Spàinn. Tha iad a' cluich ann an Seville, agus tha iad a' cluich ann am Baile Naomh Peadar. Buidheann F. Buidheann a' bhàis. Na Sgiobaidhean. A' Ghearmailt. A' Phortagail. An Fhraing. An Ungair. Tha iad a' cluich ann am Budapest anns an Ungair, agus tha iad a' cluich ann am Munich anns a' Ghearmailt. What's the Gaelic for famous? Ainmeil. What's the Gaelic for fame? Cliù. Tha cliù mòr aig DJ. Cliù also means reputation. Cliùiteach. Mì-chliùiteach. Tha droch chliù aig DJ. So here's two really common mistakes that some Gaelic speakers make when they talk about health. Ciamar a tha thu? Chan eil mi gu math. Dè tha ceàrr ort? Tha fuathach agam. Tha mi an dòchas gum faigh thu nas fheàrr. Here's what they should have said. Ciamar a tha thu? Chan eil mi gu math. Dè tha ceàrr ort? Tha fuathach orm. Tha mi an dòchas gum fàs thu nas fheàrr. Now, both problems there are caused by what we call blas na Beurla. Blas na Beurla is when the syntax and structures of English kind of start to affect how your Gaelic comes out, and you start really just translating from English into Gaelic. Now, English and Gaelic have bumped up against each other for hundreds of years, so there's always going to be interchange between the languages. But because English is this big world language, pervasive, and gets into people spending most of their life speaking it, it tends to affect their Gaelic in ways which starts to make the language not make as much sense as it should. Tha mi an dòchas gum faigh thu nas fheàrr. Now, the first one there, faigh nas fheàrr, just to get better. But we don't say that in Gaelic. Tha mi an dòchas gum fàs thu nas fheàrr. What we should say is fàs nas fheàrr, grow better. Tha mi an dòchas gum fàs thu nas fheàrr. And the same thing applies when we're talking about anything like that. Fàs nas motha, growing bigger. Fàs nas miosa, growing worse. And fàs nas fheàrr, growing better. Or getting better. So that's your first wee hack. Don't use faigh, use fàs. Tha fuath agam. The other structure, though, has become a lot more prevalent now that people are talking about illness a lot of the time. People use the Gaelic structure tha something agam because in English they say, "I have the cold." But as we've discussed in other videos, you should use orm, on me. Illnesses and negative states are always on you. Take the question, dè tha ceàrr ort? What's wrong on you? Tha an cneachdan orm. An robh coronavirus ort? Cha robh coronavirus orm, oir tha mi a' cur masg orm. Because if you're using agam in this situation to talk about illness, what you're really saying is you possess, like, the actual virus, like you're working in some dodgy lab. Now, if you're learning Gaelic, it's also a really good step to learn all the pronouns, and they're here. Mi, thu, e, i, sinn, sibh, iad. But when they get attached to the preposition air, we get orm, ort, air, oirre, oirnn, oirbh, orra. We can use the same structure for talking about clothing or talking about hair. Tha ceap orm. Chan eil falt orm. We also use it for talking about negative experiences like fear or anger. Tha an t-eagal orm. Gaelic was never spoken in Inverness. Tha fearg orm a-nis. So just remember, when you're talking about illnesses, try and use that structure, tha something orm, if you're talking about somebody else, air no oirre. And remember the question, dè tha ceàrr ort? But it's a structure that's well worth getting right, and just over time, bidh thu a' fàs nas fheàrr. The Gaelic Week in Emoji. Diluain. Dimàirt. Diciadain. Diardaoin. Dihaoine. Disathairne. Didòmhnaich. Latha na Sàbaid. Naschadairean Gàidhlig. Conjunctions in Gaelic. Agus. Aran agus càise. No. Tì no cofaidh. Ach. Cuideachd. Fhathast. Co-dhiù. Dìreach. Ged. Ge-tà. Mar-thà. Mu-thràth. A-mhàin. Mar sin. Gu dearbh. Gu deimhinne. Ò, an gabh sibh deoch eile? Gabhaidh. Gabhaidh mi tì bheag. Cha ghabh. Chan eil mi deiseil. Gabh mo leisgeul. Halò, halò, dè ghabhas sibh? Gabhaidh mi pinnt dhubh. An gabh thu deoch? Gabhaidh mi uisge-beatha, mas e do thoil e. An gabh thu fhèin deoch? Ò, cha ghabh. Chan eil mi deiseil. Tapadh leibh. Slàinte mhòr. Slàinte mhath. Slàinte mhòr. A' Bheurla Ghàidhealach agus a' Ghàidhlig. What like yoursel? Ciamar a tha thu fhèin? Right enough. Ceart gu leòr. No bad yoursel. Chan eil dona, thu fhèin? Rubber bumpers. Bumpairean rubarach. There you have it. Sin agad e. Spotty dog. Cù breac. There's it. Sin e. What you seeing? Dè tha thu ag ràdh? What's the Gaelic for influence? Buaidh. What's the Gaelic for victory? Buaidh. Buaidh can mean all the following words. Thug iad buaidh anns a' bhlàr. Buaidh leat. Cha tug na Ròmanaich buaidh air na Cruithnich riamh. A' toirt buaidh. Droch bhuaidh. Thug e deagh bhuaidh orm. Fhuair i buaidh. Buaidh is piseach ort. Buaidh no bàs. Thig buaidh leis an fhìrinn, a dh'aindeoin imleachd nan daoigh. What's the Gaelic for Easter? A' Chàisg. A' Chàisg lets us explore Gaelic's relationship to other languages. Most languages don't call Easter anything to do with Easter. In fact, most words go back to the original Hebrew root for Passover, Pesach. In Greek, Pascha, and in Latin, Pascha. In Welsh, that word becomes Pasg. Celtic languages are divided between P-Celtic and Q-Celtic. P-Celtic languages will pronounce the word as Pasg. Q-Celtic languages will pronounce that P sound with a K and also add the article. A' Chàisg, an Càisg, an Chàisg. A' Chàisg literally means the Easter. So Càisg is a feminine word, a' Chàisg, àm na Càisge, Easter time. Many religious words in Gaelic show their links to Latin and Greek. Eaglais. Beannachd. Aingeal. Sagart. Faclan feumail eile airson àm na Càisge. Ùrnaigh. Brathadh. Àicheadh. Ceusadh. Aiseirigh. Càisg shona dhut. The perfect tense in Gaelic. Let's look at tìll in the various tenses. Thill mi. Tillidh mi. Tha mi a' tilleadh. The perfect tense. Replace a with air. Tha mi air tilleadh. Tha mi a' tilleadh. Tha mi air tilleadh. At Easter, Gaelic-speaking Christians will say, Tha e air èirigh. Tha mi a' seinn. Tha mi air seinn. If we put another noun into the sentence, watch how the order is different. Tha mi a' seinn òrain. Tha mi air òran a sheinn. Tha mi ag ionnsachadh. Tha mi ag ionnsachadh Gàidhlig. Tha mi air Gàidhlig ionnsachadh. Tha mi a' gabhail fras. Tha mi air fras a ghabhail. With adjectives, use a bhith. Tha mi air a bhith tinn. Glan, dìreach taghta. Foirfe. How to ask where someone is from in Gaelic. Cò às a tha thu? Cò às a tha sibh? How to say I am from. Tha mi à. À, most place names. Glaschu, Barraigh, Inbhir Nis, Fìobha, Sruighlea. Tha mi à Alba. Tha mi à Sasainn. Cò às a tha Usain Bolt? Tha e à Jamaica. Tha mi às. Use às for place names beginning an, am, a, na. An Gearasdan, an t-Òban, na Hearadh, am Ploc. Tha mi às a' Chuimrigh. Tha mi às an Ruis. Tha mi às na Stàitean Aonaichte. Cò às a tha Monica Bellucci? 'S ann às an Eadailt a tha i. Don't get cò às a tha thu twisted with cò thu, who are you? It's a common mistake for a lot of learners. There's a new way to start a sentence, which is very useful for saying where you are from. 'S ann. 'S ann puts the emphasis on the preposition, or where a thing is. 'S ann air an fhòn a tha thu a' coimhead seo. 'S ann anns an Amar a tha mi. 'S ann à a tha mi. 'S ann à Alba a tha mi. 'S ann à Iapan a tha i. 'S ann às a tha mi. 'S ann às a' Chuimrigh a tha mi. Tha mi à Arcaibh. 'S ann à Arcaibh a tha mi. Tha mi a' sealltainn. 'S ann a' sealltainn a tha mi. Tha mi à Muile. 'S ann à Muile a tha mi. An t-Eilean Muileach. Tha mi às an Eilean Mhuileach. 'S ann às an Eilean Mhuileach a tha mi. Tha mi à Ìle. 'S ann à Ìle a tha mi. An t-Eilean Sgitheanach. Tha mi às an Eilean Sgitheanach. 'S ann às an Eilean Sgitheanach a tha mi. An Taobh Siar, Am Bac, na Lochan, Ùig, na Hearadh. Tha mi às an Taobh Thiar. 'S ann à Ùig a tha mi. 'S ann às a' Bhac a tha mi. Tha mi às na Lochan. 'S ann às na Hearadh a tha mi. Chan ann à Leòdhas. Bho. Bho is used for from in many situations in Gaelic, but when you're talking about being from a place, use à or às. Cò às a tha sibh fhèin? Na dathan. Buidhe. Purpaidh. Uaine. Gorm. Dearg. Pinc. Bàndearg. Liath. Donn. Orains. Ruadh-dhonn. Glas. Geal. Dubh. Òr. What's the Gaelic for Wales? A' Chuimrigh. Bratach na Cuimrigh. Cuimreach. Tha mi às a' Chuimrigh. Ban-Chuimreach. 'S ann às a' Chuimrigh a tha mi. 'S e spòrs Cuimreach a th' ann an rugbaidh. Is toil leis na Cuimrich rugbaidh. Cuimrich. Tha sinne às a' Chuimrigh. Cuimris. A bheil Cuimris agad? Tha. Bore da. A' Chuimrigh, na Cuimrigh. Cuimreach. Ban-Chuimreach. Cuimreach. Cuimrich. Na Cuimrich. Cuimris. Diolch. What's the Gaelic for roses? Ròsan. Ròs. Ròsach. Ròs dhearg. Tha an ròs a' seargadh. Ròsarnach. Blàth, dìon, flùr. Flùraichean. Dìthean. Blàthan. Cactas. The birds in Gaelic. Na h-eòin. Smeòrach. Druid. Brù dhearg. Uiseag. Spiag. Dìdeag. Gealbhan. Riabhag-choille. Gocaman. Gocan. Riabhag. Calman. Gocan gorm. Cailleach a' chinn ghuirm. Smutag. Cailleach a' chinn duibh. Dreathan donn. Lon dubh. What's the Gaelic for seal? Ròn. Biast mhaol. Cuilean ròin. Cuthach ròin. Maighdeann ròin. Mucan. Aon mhuc. Dà mhuc. Trì mucan. Gnost, gnost. What's the Gaelic for lockdown? Glasadh sluaigh. Glas. Bannachadh. Bhìoras. Beag. Masg. Boinneagan. Ialtag. Toirmisgte. Quarantine. Dotairean is nursaichean. Tha na h-àireamhan ag èirigh. Fuirich aig an taigh. Nigh do làmhan. Sàbhail beathannan. Fan sàbhailte, fan slàn. The Gaelic for hunting. A' sealg. Sealgaireachd. Sealgair. Brocair. Neach-seilge. Mac an t-sealgair. Fiadhaich. Fhianadair. Anaid. Sionnachair. An ruaig. A' ruagadh. Poidsearachd. How to talk about the weather in Gaelic. The Gaelic for the weather is either an tìde or an aimsir. An tìde or an aimsir. Both are feminine nouns, so we use the pronoun i when referring to it. Tha i. Ciamar a tha an tìde an-diugh? Ciamar a tha an aimsir an-diugh? Tha i fuar. Tha i teth. Tha i blàth. Tha i tioram. Tha i fliuch. Tha i sgòthach. Tha i gaothach. Tha i garbh. Tha i ciùin. Tha i ceòthach. Tha i grianach. Tha i mì-chàilear. There are many Gaelic adjectives you can use to describe the weather. We can also use tha i with verbs. Tha i a' sileadh. Tha i a' cur an t-sneachd. Tha i a' dòrtadh. Tha a' ghrian a' deàrrsadh. Some weathers use a noun. For this, use this structure. Tha ann. You'll notice that many of these nouns can be used to create adjectives. Tha an t-uisge ann. Tha sneachd ann. Tha ceò ann. Tha tuil ann. Tha a' ghaoth ann. Tha clachan-meallain ann. Tha tàirneanaich agus dealanaich ann. Tha fèidh ann. Tha turadh ann. You can also use this structure to help you practice past and future tenses. Ciamar a bha an tìde an-dè? Bha i grianach ach bha i fuar. Bha i garbh agus bha an t-uisge ann. Ciamar a bhios an aimsir a-màireach? Bidh i fliuch agus fuar. Bidh i a' sileadh anns a' mhadainn, ach bidh turadh ann feasgar. Keep a weather diary through the week in Gaelic. Use nouns, verbs and adjectives if you can. Try and use different tenses as well. Talk about what the weather is like today, what it was like yesterday, and what it will be like tomorrow. Both an tìde, usually spelt as tìde with a T, and aimsir can be used for time or different concepts of time in Gaelic. If you've been studying Gaelic for a while, you will know that there are slightly different concepts of time in Gaelic and different words for them. But there is a relationship between the weather and the time in Gaelic, a bit like there is in Romance languages. What's the Gaelic for a shag or cormorant? Sgarbh. Gargan. Garganach. Sgarbhnach. Balora. Fiach-mara. Sgarbh an t-Òbain. Sgarbh Buill. Sgarbh na h-Àire. Iùl, the Gaelic for direction. The word iùl appears in many situations in Gaelic. It has lots of meanings, but all connected to finding your way. Iùl. Cairt-iùil. Comharra-iùil. Reul-iùil. Clach-iùil. Iùl tharraingeach. Sanas-iùil. Cù-iùil. Neach-iùil. Leabhar-iùil. Chaill mi m' iùl anns an t-sneachd. Solas-iùil. Uill, cheannaich mi iPhone 11 Pro dìreach airson Animojis. So, seo e. Luch. Luchag. Ochd-chasach. Woo! Bò. Sioraf. Cearban. Searc. Cailleach-oidhche. Cuachag. Torc. Muncaidh. Cat. Piseag. Cù. Sionnach. Madadh-ruadh. Mathan. Leòmhann. Muc. Panda mòr. Coineanach. Rabaid. Cearc. What's the Gaelic for debate? Deasbad. A' cur ceist. A' faighneachd ceist. A' rèiteachadh. A' deasbad. A' deasbaireachd. A' coiteachadh. By the way, maybe you could inject some bleach in your arm, and that would take care of it. This is the same man. That was said sarcastically. That was said. An gàirgimid? Searbh-chainnt. Sgèig. Sgèigeach. A' sparradh. A' trot. Because this radical left. Will you shut up, man? Listen, who is on your list, Joe? Dùin do chab, a dhuine. This is so unpresidential. He's gonna pack the court. We have, no, no, not gonna give a list. We have ended this segment. Weapons and other ouchy things in Gaelic. Tuagh. Sgian. Sgiath. Òrd. Bideag. Claidheamh. Claidheamhan. Gunna. Brige. Bogha-saighid. Saighead. Saighdear. Air sàthadh. A' bualadh. Ball-airm. Ball-airm. Absolute weapon. What's the Gaelic for tattie scones? Bonnachan buntàta. Buntàta bruich. Buntàta pronn. Ola crodh-còco. Salann. Tha am buntàta mìn a-nis. Min, flùr. Min, mìn. Beagan flùr air a' bhòrd. Taois. Fuine-taois. Crann fuine. Geàrr a-mach na bonnachan. Cuir air an griddle. Nuair a bhios làraichean donn a' nochdadh orra, tha iad deiseil. Gabh iad le ìm. Blasta. The Gaelic for crops. Seagal. Cruithneachd. Eòrna. Coirce. Maise. Gràn. Arbhar. Bàrr. Iug. Tòrr. Sneap. Reap lus-ola. Lìon. A' buain. Taigh-solais an Eilein Ghlais. An t-Eilean Glas. Tha Taigh-solais an Eilein Ghlais ann an Sgalpaigh na Hearadh. Sgalpaigh na Hearadh. Geò. Tha am bàta a' tighinn a-steach. Rubha an Eòrna. An t-Eilean Sgitheanach. Na h-Eileanan Siatanta. Meall Chalabost. Meall Chalabost a tha sgiamhach, àite fiadhrach ach sprèidh, siud an sealladh as brèagha a tha fo iarmailt nan speur. Tha an taigh-solais gu math eachdraidheil. Aosmhor. Anns an t-seann aimsir. Conachag ceòla. What's the Gaelic for jellyfish? Mùirteach. Sgèith-ròin. Sgealltair. Bùirteach. What's the Gaelic for rusty? Halò agus fàilte gu Gàidhlig gu Leòr. Nise, cluinnidh tu seo aig daoine gu math tric nuair a bhios iad a' bruidhinn air a' chuid Ghàidhlig aca. Tha a' Ghàidhlig agam caran rusty. Dè a' Ghàidhlig airson rusty, ma-thà? Meirgeach. Tha an geata meirgeach. Meirg. Meirgte. Tha an càr a' meirgeadh. Tha am bàta a' fàs meirgeach. Mar sin, an ath thuras a bhios tu a' bruidhinn ri do charaid, 's urrainn dhuibh a ràdh: Tha a' Ghàidhlig agam caran meirgeach. Reul-dhraoidheachd. An grian-chrios, an crios-nèamh. Sàillean. Gobhar. An gobhar. Fear-giùlain-uisge. Am fear-giùlain-uisge. Iasg. An t-iasg. Rèithe. An rèithe. Tarbh. An tarbh. Leth-aonan. Na leth-aonain. Portan. Am portan. Leòmhann. An leòmhann. Maighdeann. A' mhaighdeann. Mì. A' mhì. Sgarp. An sgarp. Saighdear. An saighdear. An treas samhla deug. Fear-giùlain-nathrach. Am fear-giùlain-nathrach. Am bi sibh a' cur suim sna rudan seo? A' Ghàidhlig air cruth na tìre. Loch. Beinn. Tha sneachd air a' bheinn. Beanntan. Coille. Poll. Eas. Abhainn. Toirbheartan. Bàgh Dhùn Tuilm. An t-Eilean Sgitheanach. Dùn Tuilm. Eilean Thuilm. Càthadh-mara. Garbh-linn. Garbh-chuan. Eich bhàna. Cìrean-stuaidh. Oidhche Luain. Bò Ghàidhealach. Uain dhubha. Drochaid Rèile. Loch-mara. Eala. Ealaichean. Linne-arbhair. Brògan na cùige. Cat. Cat. Piseag. Cat. An cat. An cat dubh. Piseag. Piseag dhubh. A' phiseag dhubh. Ceann a' chait. Ceann na piseige. Tìoraidh. Latha Eadar-nàiseanta nam Ban-ghlùine. Forget that terrible episode of Call the Midwife set in Harris. The Gaelic for midwife is bean-ghlùine. Bean, woman or wife. Glùin, knee. Now for a little grammar. A' bhean-ghlùine. A' mhnaoi-ghlùine. Obair nam mnà-ghlùine. Let's move on to plurals. Mnathan-glùine. Na mnathan-glùine. Aig na mnathan-glùine. But obair nam ban-glùine. You got it? Yep. So, Latha Eadar-nàiseanta nam Ban-ghlùine sona dhuibh uile. Big shout out to all my midwife friends doing a great job in this health situation. And remember to tell them Gaelic medium education is the business. Anyway, peace out, stay safe. Ag iasgach. Cliabh. Crùbagan. Crogan-tràghad. Musgan caol. Musganan caola. Tha na musganan caola am broinn a' chlèibh. Am broinn a' chrèibh. Gad-iasg. Giomach. Giomadair. Rùm, no eilean rùma. Faochag bhàn. Gille fionn. Crosganan. Crosgan. Crosgag. Coire cnàg. Rionnag na mara. Mach à seo leat. A' cunntadh. A h-aon. A dhà. A trì. A ceithir. A còig. A sia. A seachd. A h-ochd. A naoi. A 10. 11. 12. 13. 14. 15. 16. 17. 18. 19. 20. A' cunntadh le ainmear, counting with a noun. Aon chat. Dà chat. Trì cait. Ceithir cait. Còig cait. Sia cait. Seachd cait. Ochd cait. Naoi cait. 10 cait. 11 chat. 12 chat. 13 cait. 14 cait, all the way up to 19 cait. 20 cat. A' cunntadh dhaoine. Fir. Tè. Aonan. Dithis. Triùir. Ceathrar. Còignear. Sianar. Seachdnar. Ochdnar. Naoinear. Deichnear. 11 duine. 12 dhuine. 13 daoine. 14 daoine, and so forth. 20 duine. The troublesome twos. Two. It's a nice simple number, but two can have various permutations in Gaelic which can make it confusing for a learner. Dà is your basic number two, but when counting it becomes a dhà, as in a h-aon, a dhà, a trì, and so on. But if we are saying that we have two of a noun, like muncaidh, we say dà mhuncaidh. Notice that dà always takes the singular form of the noun and lenites. Dà uair, 12 uair. However, if we don't specify the noun that we are talking about, we do this. Tha a dhà agam. And for talking about two people, we use dithis. Àm breith nan uan. Uan. An t-uan. Cho saolta ris an uan. What's the Gaelic for a suckling lamb? Sucan. Siucan. Siocan. What's the Gaelic for a pet lamb? Ciorrag. Ciorra. Ciorraidh. Earball an uain. Caora uain. Leth-uan. Leth-uan eile. Cha dèanar uan, beirear e. Na h-uain as tearach. What's the Gaelic for garlic? Cnàimh. Cnàmhag. Gargan. Garlic. Gàrlag mure. Cnàimh ghàrraidh. Fearann. Leigeas. Garganach. Cnàmhach. Cha toil leam cnàimh. Aran cnàimhe. Dathan. Dearg. Buidhe. Uaine. Gorm. Liath. Orains. Purpaidh. Dubh. Geal. Donn. Glas. Pinc. Bàndearg. Ruadh. Bàn. Liath. Airgead. Òr. Crùn òir. Briogais ghorm. Còta donn. Blobhsa phinc. Dreasa uaine. Kimono orains. Lèine-t liath. Bròg dhearg. Ad dhubh. Tha bruadar agam. Latha Mhartin Luther King Òg. Rugadh an t-Urramach Martin Luther King Òg air an 15mh latha den Iuchar, 1929, ann an Atlanta, Georgia. Bha e an sàs gu mòr anns an iomairt airson còraichean dha na daoine dubha anns na Stàitean Aonaichte. Bha an strì airson còraichean dha na daoine dubha aig cridhe politics san dùthaich sin aig an àm. Bhiodh an t-Urramach King a' coinneachadh ri cinn-suidhe nan Stàitean airson còraichean dha na daoine dubha agus dha na daoine bochda a thoirt air adhart. Chaidh a chur an grèim leis a' phoileas iomadh uair air sgàth 's na h-iomairtean aige. Ann an 1963, bha e aig ceann na caismeachd air Washington. 'S ann aig a' chaismeachd a thug e seachad an òraid a b' ainmeile a bha aige riamh. Tha bruadar agam. Dh'inns e dhan luchd-èisteachd mun bhruadar a bha aige gun tigeadh crìoch air gràin-cinnidh anns na Stàitean Aonaichte. Cuideachd ann an 1964, choisinn Martin Duais Sìth Nobel. Bha ceannardan dubha eile, leithid Malcolm X, a' cur air adhart feallsanachdan nas cruaidhe a thaobh a bhith sabaid an aghaidh ana-ceartais. Bha Martin Luther King Òg ainmeil airson a bhith a' cur air adhart feallsanachd stèidhichte air comharrachd neo-ainneartach. Thug Martin daoine bho gach creideamh agus gach cinneadh còmhla airson sabaid an aghaidh ana-ceartais mar seo. Bha e pòsta ri Coretta Scott. Bhàsaich Coretta ann an 2006. 'S e ministear Crìosdaidh gu math làidir a bh' ann am Martin, agus bha e ceart cho math air searmon a thoirt seachad 's a bha e air òraidean cumhachdail a thoirt seachad. Gu mì-fhortanach, chaidh Martin a mhurt air a' 4mh latha den Ghiblean, 1968, ann am Memphis, Tennessee. Cha robh e ach 39 bliadhna a dh'aois aig an àm. An oidhche mus deach a mhurt, thug e seachad an òraid mu dheireadh aige. Chan eil e gu diofar leamsa a-nis, oir tha mi air a bhith gu bàrr na beinne, agus tha mi air coimhead thairis, agus tha mi air tìr a' gheallaidh fhaicinn. 'S dòcha nach fhaigh mi fhèin ann. Tha mi ag iarraidh gum bi fios agaibh a-nochd gum bi sinne, mar shluagh, a' dol gu tìr a' gheallaidh. Mar sin tha mi toilichte a-nochd, chan eil dragh sam bith orm, chan eil eagal orm ro dhuine sam bith. Tha mo shùilean air glòir teachd an Tighearna fhaicinn. Tha cola-breith Mhartin ga chomharrachadh mar latha saor poblach air an 3mh Diluain den Iuchar gach bliadhna. What's the Gaelic for blood? Fuil. An fhuil. Na fala. Bainne-fala. Sileadh fala. Dòrtadh fala. Tarraing na fala. Tha e san fhuil. Brùthadh fala. Buille cridhe. Critheal. Crithean. Briseadh cridhe. What's the Gaelic for otter? Biast dubh. Dobhran. Dobhar-chù. Madadh donn. Cù donn. Dùbheist. Dobhran donn. Dobhranach. Knock, Gaelic. Jeg går til Norge. Tha mi a' dol a Nirribhidh. Båt. Bàta. Øy. Eilean. Rådhus. Talla a' bhalla. Lyser. Solais. Kokk. Còcaire. Fyrværkeri. Cleasan teine. Laks. Bradan. Sild. Sgadan. Frokost. Bracaist. Toget går til Sandvika. Tha an trèana a' dol gu Sandaibhig. Kirke. Eaglais. Bord. Bòrd. Varm sjokolade. Teòclaid theth. Død. Marbh. Solnedgang. Dol fodha na grèine. Tusen takk. Mìle taing. What's the Gaelic for accent? Asaint. Sgrìobh Tormod MacAoidh tòrr bàrdachd mu asaint. Loch Asaint. Glasvein. A' chuinneag. Cuinneag. Tha trì muilchinnean air a' chuinneig. Spidean Coinnich. Sàil ghorm. Sàil gharbh. Lochan Ruadh. Bealach a' Chòrnaidh. A' còrnadh. Loch Bealach Còrnaidh. Poca droma. Aig a' mhullach. A' dol air an trèana. Fosgail. Computer ucht. A' fàgail Inbhir Nis. A' Bheannachdainn. Inbhir Pheofharain. Garbh. Loch Luchairt. Achadh nan Allt. Achadh na Sìne. Fanas. Beinn na Fiasaige. Chan eil Achadh nan Sealach cho fuar. Srath Carrainn. Loch Carrainn. Port an Trom. Eilean na Creige Duibhe. Am Ploc. Tha an t-Eilean Sgitheanach air fàire. Tha sinn a' teannadh air a' chaol. Tha mi air mo cheann-uidhe a ruighinn. Caol Loch Aillse. Why it's very hard to be home alone in Gaelic. Seo Caoimhghin MacAlasdair. The phrase home alone is very idiomatic in English. Therefore, expressing it in Gaelic is quite difficult. First of all, there are so many different ways to express home. Dachaigh, aig baile, aig an taigh. There's quite a few different ways to express alone in Gaelic. Leam fhèin, leat fhèin, leis fhèin, leatha fhèin, leinn fhèin, leibh fhèin, leotha fhèin. Chan eil marbh leis fhèin. Nam aonar. Tha e na aonar. Chan eil e na aonar. A-mhàin. 'S e Caoimhghin a-mhàin a tha san taigh. Aonranach. Uaigneach. Leig leam. Nollaig Chridheil, a chreutair shàlaich. Nativity and the irregular past tense. Thàinig an t-aingeal Gabriel o Dhia gu Moire. Thuirt e, na biodh eagal ort. Bheir thu mac. Chaidh Iòsaph agus Moire suas o Ghalile gu baile Dhaibhidh, Betlehem. Ràinig iad Betlehem, ach cha d' fhuair iad àite-fuirich. Fhuair iad àite ann an stàball, agus rug Moire a h-aon-ghin mhic. Chuala na buachaillean an naidheachd o na h-ainglean. Chaidh iad gu Betlehem, fhuair iad Ìosa ann am pràsaich. Rinn iad gàirdeachas. Chunnaic draoidhean an àird an ear rionnag san àird an iar. Thug na draoidhean tìodhlacan do dh'Ìosa. Rinn seo Herod fiadhaich. Thug an t-aingeal rabhadh do Iòsaph. Chaidh an teaghlach naomh dhan Èipheit gus an d' fhuair Herod bàs. Is fheàrr leam Peat and Diesel. Is fheàrr leam Peat and Diesel. Is fheàrr leam Peat and Diesel. Make your way to Stornoway. Without doubt, 2019 in Highland culture has been the year of Peat and Diesel. Yes, a bhalaich. Boydie, Innes and Uilleam have taken the Highland pop charts by storm this year. Songs like Plateful of Scadan, Stornoway, Salt and Pepper, massive hits, but the one I'm going to talk to you about today is Yes a Bhalaich. When Boydie's saying yes a bhalaich, what he's doing is taking the word balach, boy, and he's using it in what we call the vocative case. The vocative case is what we use when we address somebody by name. Case is very much a case that doesn't exist in modern English, but it's very much alive in Gaelic. It's very important that you learn how to master it for speaking to people. You take the name, you lenite it at the start, and you slenderise it at the end, if that needs to happen. Dòmhnall, a Dhòmhnaill, Seumas, a Sheumais. And that's where we get the name Hamish from in English. Màiri, a Mhàiri. Aonghas, Aonghais. Niall, a Nèill. Yes, a bhalaich. And you can use it for terms of endearment or greetings for people like the following. Gràdh, a ghràidh. Gille, fhille. Duine, a dhuine. So when you're speaking even about an object, in the old days in poetry, you might hear someone going, "Clach, a chloich," and weird things like that if you want to speak to an inanimate object as well. So using the vocative case, something you should try and master. It's good for looking at lenition and also good for looking at slenderisation at the end of a noun. So make sure you try and use the vocative case when you're speaking to people, addressing them by name. It's an important concept to master, and try and learn it and try and use it as much as you can. Make your way to Stornoway, yes, a bhalaich. What's the Gaelic for whale? Muc-mhara. Muc ghorm. Muc-mhara spùtach. Muc-mhara chrotach. Muc an sgadain. Rorqual beag. Mìol mhòr. Orc. Cuan nan Orc. What's the Gaelic for dolphin? Muc-bhiorach. Leumadair. Madadh-cuain. Sgiath. Peileag. Puthag. Chùis leatha, chùis leotha. This is the Old Man of Storr, one of the most famous views in the world. Part of Sgùrr Thròndairnis, the Trotternish Ridge in the north end of Skye. It sits beneath the Storr, or an Stòrr in Gaelic. So what's the Gaelic for old man? Bodach. Bodach an Stòir. But it's not. In Gaelic, it's called Bod an Stòir. And bod, well, bod means penis. You can blame prudish Victorians who didn't want to translate Bod Stòir as penis of Storr, and so bod became bodach. Who knew geography could be such fun? Tha e air nochdadh ann an iomadh film leithid a' BFG agus Prometheus. Bidh na mìltean de luchd-turais a' tadhal air a' Bhod gach bliadhna. What's the Gaelic for corvid? Cnàmhag. Cnàmhach. Cathag. Braochas. Feannag. Starrag. Pithid. Fitheach. Tha fios fithich aige. Braochas, cathag, feannag, starrag, pithid, fitheach. Gnà. Gàrradh. Ràg. Dè tha ceàrr ort? Tha mi bochd. Tha mi tinn. Tha an cnatan orm. Tha mo cheann goirt. Tha an fhuachd orm. Tha an teasach orm. Tha mi gus dìobhairt. Tha mi a' dìobhairt. Tha mi a' cur a-mach. Tha an spùt orm. What's the Gaelic for robin? Brù dhearg. Most dialect words for robin refer to the red breast or red belly. Broilleach dearg, broinn deargain, brù deargain, bràigh deargain, broinn dearg. Other words include brodragan, ruagag, spideag mure, roban, pithidh, Rob Ruadh. Slàn leat, a Rob Ruaidh. Mo theaghlach. Expressing a family relationship using mo. Mo, do, a, a. Is mise Fionnlagh. Seo mo mhàthair. Agus sin m' athair. Mo mhàthair, m' athair. Seo mo bhràthair. Seo mo phiuthar. Mo phiuthar, mo bhràthair. Mo mhac, mo mhic. Mo chlann, mo nighean. Mo bhean, an duine agam. Mo sheanair, mo sheanmhair. Mo, mothaichean. Mo mhàthair-chèile. Athair, màthair, bràthair, piuthar. Seanair, seanmhair, mac, nighean. Ò, clann màthar-chèile. Tapas Gàidhlig. Fìon dearg. Feòil uain. Cearc Spàinnteach. Cearc pheataichean agus chorizo. Tapas is also an obscure word in Gaelic. It means hit. Buntàta borb. Feasgan. Salann. Slàinte. Some Gaelic life hacks. Here are some Gaelic greetings and interjections you can sprinkle in conversation. Seadh. Madainn mhath. Latha math. Feasgar math. Oidhche mhath. An uair sin. Mar sin. Glè mhath. Dìreach. Ceart ma-thà. Ceart gu leòr. Sin e. Sin agad e. 'S geal ort. Halò, a charaid. Seo a-nis. Mach à seo. Tapadh leat. Tapadh leibh. 'S e do bheatha. 'S e ur beatha. Tìoraidh an-dràsta. Sin thu fhèin. Hello, fàilte. In this very important Gaelic gu Leòr, we're going to be looking at slàinte-inntinn, mental health, slàinte-inntinn. Now, if you know any Gaelic words, you'll probably know slàinte or slàint first. And you'll have seen it massacred on lots of kilt shops and in pubs. And it just means, in that sense, cheers. But what it comes from is actually health. The word slàinte, though, comes from the word slàn, meaning whole or kind of a completeness, a wholeness. And that's a good way to think about your health, thinking about your bodhaig, your body, as well as your inntinn, your mind. Tha mise air fulang le trom-inntinn, I've suffered with depression. Tha mise air fulang le trom-inntinn, literally heavy mind, trom-inntinn. And fhuair mise taic agus cuideachadh o mo dhotair, o mo charaidean agus o mo theaghlach. I got help and support from my doctor, from my friends, from my family, and agus bha mi gu math fortanach, I was very lucky. I've had friends who have suffered with mental illness, and they also received the same support. They talked to people, they got to know people, and that's good. And they either have got through their depression or they live with it and they deal with it. But I've also had friends who haven't and have sadly chuir iad làmh nam beatha fhèin. They sadly took their own life. Chuir iad làmh nam beatha fhèin. And that's just a horrible tragedy for everybody left behind, thinking about what you could have done. But that's really the thing, is how do we get beyond this struggle that we have as a society? And I think it's about listening to people's stories, it's about talking to each other and getting to know each other on a more human level. Dòigh eile a ràdh, other ways to say it, tha mi a' faireachdainn ìseal, I feel low, tha mi a' faireachdainn ìseal. Tha mi fo bhròn, I'm under sorrow, tha mi fo bhròn. And that's quite different from saying tha mi brònach, I'm sad, 'cause I always felt with depression, you don't often feel things. You don't feel sad, you actually kind of be quite happy to feel sad, because that's important. So there's other ones there. Tha mi tiamhaidh, I'm a melancholy, tha mi tiamhaidh. Yeah, depression's often about not feeling anything at all. Chan eil thu a' faireachdainn, you don't feel, chan eil thu a' faireachdainn. So that's something to be aware of with people. Tha thu gad leathadh, you're almost numbed, tha thu gad leathadh. So dè a dh'obraich dhòmhsa, what works for me? Coiseachd, walking, coiseachd, spòrs, sport, spòrs, gu h-àraid iomain, especially shinty. Cuideachd bàrdachd, poetry, bàrdachd. But cuideachd just bruidhinn ri daoine, speaking to people, bruidhinn ri daoine. Feumaidh tu bhith fosgailte, you've got to be open, feumaidh tu bhith fosgailte. And the other thing is also ag èisteachd ri daoine. Listen to other people, ag èisteachd ri daoine eile. Tha eòlas pearsanta cho cudromach. Personal experience is so important. And that's, sin aig cnag na cùise. That's at the crux of the matter, cnag na cùise. I had to make a big change in my lifestyle, started doing more freelance stuff, took a break from full-time education, and it's been a big change, and it's really, hopefully, the support I've got from people who, for example, like these videos, that's been great. You sometimes have to just make a change. Don't be scared, na biodh eagal ort. Don't be afraid to make a change. And so you have to sometimes give up control. Feumaidh tu smachd a thoirt seachad. You have to give up control. So I have a friend, and he felt his mood, his mental health was being affected by his relationship with alcohol. So he got into this thing called HALT, which stands for hungry, angry, lonely, tired. So the theory goes, if you're hungry, angry, lonely, tired, you shouldn't drink. And I kind of agree with that. I think that if a lot of people drink to excess or perhaps take drugs because they're one of those four things. Now, how we talk about those states or those feelings in Gaelic's very interesting as well. So we'll look at those ones just now. Hungry, tha an t-acras orm. Tha an t-acras orm. The hunger is on me, literally. If you say tha mi acrach, you're really kind of hungry, you're famished. And we'll look at that, it's quite important for the next word. Anger. In Gaelic, that's tha fearg orm. Anger is on me. And tha fearg orm. And what we're saying there is that it's kind of a state, it's almost like an illness that you have on you. It's a state that you're in, but you'll get through it. If you say tha mi feargach, that also means I'm angry, but it kind of has a sense of being, that's who you are as a person, tha mi feargach. And that's not as positive a way to be. Lonely, for example, tha mi nam aonar anns a' choille, I'm on my own, I'm alone in the woods. But chan eil mi aonranach, I'm not lonely. So tha mi nam aonar, alone, tha mi aonranach, lonely. Tired. Now, most people know tired. If you know the old Gaelic song, tha mi sgìth, 's mi leam fhìn, buain na rànaich, buain na rànaich. Here's the rànaich behind me. And sgìth is one of these words that everybody remembers. But if you want to talk about being tired, you could say in the same way about fearg and acras, you can say tha sgìths orm. I've just got tiredness on me. That's when you're just like, you're absolutely knackered. What can you do? Dè 's urrainn dhut a dhèanamh? What can you do? Dè 's urrainn dhut a dhèanamh? In the Highlands, Mikeysline, the links will be at the bottom. Mikeysline, Birchwood Highland, SAMH, Scottish Action on Mental Health, all good charities. Tha taic ann, there is support for you. Maybe your employer has some programmes that you have an entitlement to access. And a really good one you can do to help your friends is ask them, "A bheil thu ceart gu leòr? Are you okay? A bheil thu ceart gu leòr?" Not just your "Dè tha dol, what's going on," but actually, "A bheil thu ceart gu leòr?" If you think there's something wrong, ask the question. In a sense, I think the skills for helping people with their slàinte-inntinn, with their mental health, are pretty much the same as those that we need for learning a language. Bruidhinn ri daoine, speaking to people, ag èisteachd ri daoine, listening to people, agus eòlas pearsanta, our personal experiences, they are the key to good language learning and also the key to good mental health. So, yeah, if you're struggling, ma tha thu a' strì, if you're struggling, just do these things. Get out there and put yourself out there, and you won't regret it. And there's a lot of things you could regret, but you won't. So just, yeah, get out there. Just be healthy and learn Gaelic. I hope that video has been of help to you, and yeah, just be fallain, be healthy. Slàinte.